Magagayo kung sana na kwene kibwa igoro yensemo yo komoenyo monchoria James Nyamoko Manyura kati y'abantu bamwabono muryoye amona bana baye omoeryoye nigo aeni bwarit kuria rero buna okugania kwa muryoye kwarenge imeyo mochi okisi Nyagosira James Nyamoko oyoro manyeno mobogani o Junction Hotel nigo aeni wasenka yaye erange no mobogani oyo ase amatabekaniye para ya Kisi Kisumu maminchano kugania kwa bantu abo batagete aeni we asenka yaye boiborwa egotoka nyangoso bogetauro wada ime yabo basi. All of us, we have moved from our central land. Personally, I have 3 homes. I don't know where I will be buried if I happen to die before my wife dies. I have a home in Nairobi, Ngong. I have a home in Nakuru, a big home. And I have a home in Kitale. I've whispered to my wife. I've not told my elder son, if the worst became the worst, where I will be put to rest. But if my wife says, this is what he say, please respect. Dada wetu Rebecca, tunakuheshimu pale nyumbani na tungetarajia kama familia nyumbani ujue kwamba watu wenu wa Bobasi kule mahali umeoleka, hiyo heshima ndio tunasema kwamba ilizidi kuendelea. Ritkoria Jumatano aka omomuro maneno mwabo Nyamoko Christopher Oguta nigo abwaterana na abamwabo kogenda koti na konyora ogochika wogotenenia amatangayo elio bamwaini omwana mwabo korengana nege korokyo mogusi ase korendo gochiko kwo wekegambero watuguteretware abwe igoro onege ndoichanete nakinya mukako gusiku bago mutuguta taoni ikabare kumureta ga mutuguteka ile ontekiya toichanirisa otwanye Nyamoko mbeto murigeni ntomorore andi hatubagina ko bakoro moto tara gutugutuziko ehata igoreri amonta gutugutwese kerakiaye agoreri na haba igori batugutire abana to kumeti abokubataga nayo sese kartu ikire seme yo gukwana ngamakweli igankurwe merengani ngabune ekora bagusiye batebete na mangana magotu makoro magoti mayacha amangana ali amakuru nabokero kendo konyora agocha ita aya nda chama ya bantu te kona mangana ya benje kabire bo bateba ngamakoro magoti maya acha naenda bagusiba gateba iga boina mbuli bina impa bakyabulire abakire baberekerwe boina mbuli bina nimpa bakyabulire impa bakirabo chimba impa bakirabule abakire baberekerwe iko bono umuntu ukire bina mbiri gotakabyana kobore so Nyagosira ege kogera to kumanya buno kugani kwa renge to kumanya buna korenga no murubiri oyole igomanga nabina tali guchatakirwa naende bagateba iga mangana ntuboka mugaya ni ubora gatureti ya ikaranzara ngulikeoro nombero omwabo mutali kogayana bwangu samaizo natianana keoro nombero omwabo bagatebi banyene bine byo komwaga sinyabugambi bwa abantu nebucha naro mwayese Ehamate ya Nyagosira nigo ya momochire Meshak oyore momuro mwabo Nyagosira omoke asokorusia ekinase kegambero boigo nigo Jeremiah Ayuma ateba buna abasigari nigo batomwenka ya Nyagosira ereme ya Nyangoso sublocation e county ya Kisii nonye kare mu bako nyamugasi tetu mayango ya lita kiwe
umuntu yore anti rebe ta nyago changa ga yone se family ado dewe na kimuga ka wale na kire tuso Nairobi ibirengero pia na kibire tusange bune familia mtu mmoja kada twasangire tumaye kumuona okay na bono yore gwatebe kusonga atwe sababu isaini reason isaini nganingia kumira kusonga nonya nabo amate yanya gusira nigo yagikeria bororo omorugi onya gusira amona bana baye asokwanga gusika amagani abo Inche Lydia Mura.